Ah, my oga. Hey, Uncle Mark. Mark, come now. Ah, how you dey? I dey fine. Na, I hear say you don dey work for bakery. Eh, since last week. Ah, na wa for you. Now you don dey work for bakery. Now you never carry bread come house. You mean wetin? Why would I bring bread? Your sister wey dey work for airport, she don carry aeroplane come here before? Even Nkechi wey dey do ashawo work for pills, she don carry dig come here before? No be quarrel. Even you wey dey work for mortuary for St. Francis, you don carry dead body come before? Why I go carry bread come give you? I dey work bread of life. Na Just calm down now. Na bread of life I dey work. Na just take your time. Ah, wetin I do now? Bread kill you there. Ha! Oh, na wow. My people, this is Crayfish Boys Comedy. Abeg, make una subscribe. I know say I no fit make you laugh like other people o, but abeg, make una just subscribe. If una subscribe finish, make una just wait for that bell to come out. If that bell come out, una click am. I promise to make you laugh. Nwa.